Hi there, this is Marlene Denarius here from Latino, and in this video we're looking at Castellio and his Dialogorum Sacrorum. Sorry, there's the camera over there. So, Dialogorum Sacrorum of Castellio, Liber Primus, and we're going to look at the one about Adamus. So, the argumentum: Serpens Evam, an Eva porro Adamum impellit adescendum fructu vetito? Deus vero ipsos tres ad totidem poenas damnat. Introductio. Interlocutores: Serpens, Eva, Adamus, Jehovah. So, Serpens: Cur vetuit vos Deus vesci ex omnibus arboribus pomarii? Eva: Licet nobis vesci fructibus arborum pomarii. Tantum Deus nobis interdixit ea arbore, quae est in medio pomario, ne vesceremur fructu eius, neve etiam attingeremus, nisi velemus mori. Nequaquam moriemini propterea? Sed scit Deus, si comederitis de eo, tum oculis vobis apertum iri. Atque ita vos fore tanquam deos, scientes boni atque mali. Eva: Ita plane videtur, et fructus ipse est pulcher sane visu. Nescio an sit ita dulcis gustatu, verumtamen experiar. Va! Quam dulcis est! Impertiendum est etiam marito. Mi vir, si scires quam sapidus sit hinc fructus, iamdudum comedisses. Accipe. Adamus: Quando ita vis, faciam. Ah! Flagitium fecimus. Eva: Quid est? Nonne vides, misera, nos esse nudos? Video, et me pudet. Sed quid nobis faciendum est? Adamus: Texamus nobis siblicacula ex foliis, quibus tegamus pudenda. Bene mones, est hic ficus foliis magnis et aptis coicere. Sed, o nos infelices, videor mihi audire vocem. Iova est. Miseram me, vereor ne deprehendat nos nudos. Abdamus nos in hoc densum nemus. Jehovah. Heus! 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 Adame! Ubi es? Adamus. Audita voce tua in pomario, territus sum. Et quia nudus eram, abscondi me. Jehovah. Unde didicisti te esse nudum? Numquam comedisti de arbore? De qua praeceperam tibi ne comederes? Adamus. Comedi quidem, sed praebuit mulier. Quam tu adiunxisti mihi. Quidnam fecisti, mulier? Decepta a serpente comedi. Jehovah. Quoniam istud fecisti, serpens, tu eris detestabilissima, detestabilissima omnium bestiarum omniumque animalium terrestrium, et incede in pectus, et vorabis pulverem, quamdiu vives. Quin etiam conciliabo tantas inimicitias inter te et mulierem, interque semen tuum et eius, ut id conferat tibi caput, tu autem ei calcem. Te quoque femina afficiam plurimis doloribus et aerumnis, ut cum dolore parias et tota pendeas ex imperio viri tui. Et tu, Adame, quoniam morem gerens uxori tuae comedisti de arbore, cuius essu interdixeram tibi, habebis terram infaecundam tua culpa, et ex ea quaeres victum laboriose dum vives, cum interim ipsa procreabit tibi carduos et sentes. Tu vesceris herbis e terra nascentibus, et cum sudore vultus olerabis victum, donec redeas in terram, ex qua ortus es. Nam pulvis es et in pulverem redibis. Sententia. Ob unius hominis inobedientiam mors intravit in mundum. Disce, puer, obedientiam. I hope you liked that. It was really off the cuff. I had no idea I was going to do that when I started this recording. But that's how it went. If you enjoyed it, why not visit my Patreon page and subscribe there or support the work I'm doing? both in Latin education and latterly some music education as well. Bye.